Gotigana ayio bono korwa ase ekaunti ya Kisii ase goika ase ekaunti eria ya Nyamira ebunge egotoigorera na ebunge eria ya West Mugirango. Obunge bw'ensemo ya Steve Mogaka nigo bono arorokane gotogia egetambokero kia abasae ba Gen Z ande mono ase okonyara korobekana na goikerania okogania kwabo gochia ase ensemo eria ye serikali. Gokwana rituko riare ase omoyega bw'amatanga nigo bono Steve Mogaka abere kagotebia buna nonye okorobekana kwabere kogokorekana gati y'ebinto biarorokana gosarigwa Iga anyarire koboria abasae abwo kwane ki buna babasa gosaria enibo y'Abakenya, chingaki chi'okorobekana kwabo kwaborire gokorekana ase enchera y'omorembe. Omorikoti korwa ase ekaunti ya Nyamira Paul Kapokara noroboti orwo ase enchera y'oboime. Gagokwana ase omoyega oyomo bw'amatanga ime y'ebunge yaiga ya West Mugirango, omobunge oyo iga nigo aire okoboka abasae abwo buya bamanyekanete buna Gen Z ase keria bagenderete koboria ime y'ense ya Kenya na kogania okorobekana okwo bagokora kw'omorembe Gotabengwa amo nabanyanyimbo. Natenenerire kera aase ngoteeba ng'a abana baito kibagotoboria abaibori amaswali, igo togotegerera toiranerie, titotanyare koiraneria, tokorigereria inse igo ororekane ng'a kwaigure. Ntoimokeria abana baito ebioma, ntoimokeria abana baito amasasi, egekogera abana abwo naba Kenya. Abana abwo igo baiboire nabang'ina ba Kenya. Na mwana taiyo okobiarwa barimo, nense ekobaonchorana, basomete, babwata chidigiri, basinyire ase bakoira chidigiri echi, barochete ogotimba chibesa chia Kenya. Iga agokwanera igoro y'okorobekana kwabo gokorekana ime y'ekaunti ya Nyamira. Nigo atogirie abanyanyimbo korwa ase ekaunti ya Nyamira gotababe ng'abasaabo bakore okorobekana ase abaganirie abasaabwo gotasaria ebinto. Eki neki nkoboria abana aba, Omogabane oito emosinyariri iga amenyete omochie bw'omong'ina omoboraka okorokwa Jemima Mokogi. Tari anchete gokora bo omong'ina oria iga arwarete akare korwarigwa, agakondisia omogabane omochie oria egere anyore chibesa chi'eriogo. Igo ekero mokorigia omogabana, omogabana sobo omagwagwa, Tari aria ochie emima, ekero mokogenda, mogende mororie gavana office. Mogaka boigo nigo ababoririe abarai korwa ase ekaunti ya Nyamira kwenekia buna ebesa egotoma gocha ase ekaunti ya Nyamira ngokorerera abanainchi amagenderero asaganirie omwanainchi gosikwa. Omodosi Kenya agaiga nabaaki abachikura mwachete nyamwetureko na ebituo binde bionsi mogatochora. Richiiko riaino nario rigokora egasi, tari eri'omoraai nobe president. Ayio aro nabo ekebungo egetang'ani gi'ekatiba gegoteba. Gagokwana boigo nigo aakire ng'a mbuya mono ase ebaraza anene y'abawaziri ime y'ense ya Kenya gotuguterwa are. Gento koreng'ana amo nere aganirie egesaku ki'omogusii koinyerwa ase ebaraza erarosigwe amo n'omoraai omonene bw'ense. Sisi watu kutoka Gusii tumenyanyazwa kwa sababu hatuna principal secretary hata mmoja kutoka Gusii wa kusign kitu chochote cha serikali ya Kenya. Sisi tunalipa kodi tu, hakuna mmoja wetu and we need inclusivity katika hiyo serikali in the positions of the accounting officers of the national government. Igo nigo aganirie omorai bw'ense gotatwara obombochu chingaki akobwatoka amagenderero na kogania enengo ya Kenya gotumekwa ase enchera eng'ikeranu erio kwenekia obogambi botabwati okweberekerera gochia ande onsi. Tafadhali penda Wakenya vile unajipenda mwenyewe. Rais wetu upende Wakenya vile unapenda watu wako wale umejaza katika positions zote nyingi za maana katika nchi ya Kenya. Penda Wakenya, na siku utapenda Wakenya, sisi tutakuwa sawasawa. Sisi tutakuja tunasema, rais, huu rais ni kama jua linaangazia kila mtu. Ginko ripoti rigetasini kia obwanchete kia Ndizi TV koruga iga ase ebunge yega ya West Mugirango ime ye county ya Nyamira inche igo nkorokwa Polycarp Okara.